En esta batalya fueron derrotados todos los kuatro aviones sirianos. Zeev estuvo en 4 mezes en el ospital. Por su eroizmo fue atorgado kon ornamiento de koraje. Kuando eskapo su servisio, torno a la eskola i Reuven lo tomo a su lado komo maestro de mehanika marina. En la gerra de Dia de Kipur, 1973, Zeev sirvio en el Kanal de Suez, operando el remolkador ke konekto el ponte entre las dos partes del kanal, para ke la armada israeliana pueda pasar a la parte de Afrika. I aya se firio gravamente de un avion libiano. Le kitaron mas de 52 sharapneles de su kuerpo. Azete amigo del guerko fina ke pasas el ponte.